So karon na atong challenge. Inyuhara kong hatagan og pangan sa parte sa inyuhang lawas nga balik-balik. Hatagi ko ninyo og pangan sa parte sa inyuhang lawas nga balik-balik. Sige. Una ta ni Bayot. Ako? Oh. Mata-mata. Wrong, usa. Next. Taksan. Muli. Dili age. Tagay kog part sa apangan sa parte sa imong lawas nga nagbalik-balik. Lapa-lapa. Correct. Nakoy 900 diha, 100 premium. Daghan man daghan. Lapa-lapa. Dili na pwede litok ang nalitok na. Lapa-lapa. Koko. Naani bilihang ang 100. Keke. Di man na part sa imong kon. Ge. Atutuli. Totoy. Ha? Totoy. Dili sad. Mana next na. Tagsara answer ge. Okay, ang 100 lang yan ani ko. So 800 lang ko diha. Ge. Nagkakon lagi ram nagka. Okay, daghan man answer, daghan man ge. Dapi. Dapi. 500 kuan lang ko. 700. Bilis na po na. Ma'am, bilis na mo. Ma'am, hindi mo muli sa pagbahin mo. Na gani, 200 ay mo, ge. Bill. Bel. Kumana na ko. Ge. Bol. Bol. Bante na mga po. 100. Part, ge. So, 500 lang ako. Dala ko. Tag 200 mong iloy, ana, ge. Dala ko 200. Ay, 100 pa imo. Bungkol. Bongkol. 300 ka bilihang. Ako dai. Ge. Kasing. Kasing. Bingkil. Wrong. Next. Bilihang. 300 ka bilihang, 300 pog kailoy. 400 lang ako diha. 200 lang di. 300 lagi kay 100 ge. So ito lang nalitok na. Lapa-lapa man na. Dayon koko, dapi-dapi, bilbil, bulbul, bongkol-bongkol, kasing-kasing. Dagan pa ni ma'am. Daghan pa. Bukol. Ha? Bukol. Say bukol. Wrong. Ge. Eloy. Boko. Boko. 400 na kay Eloy. 200 lang ko diha. Bayot. Ha? Napa? Ge. Ngipin. Wrong. Next. Huna pagmaayo ninyo. Ulo. Ulo. Wrong. Yabag na. Wrong. Ulo karon. Ulo. Wrong. Next, Eloy. Wrong. Dili pwede ulo dire ya ulo sa boss. Dapi. Mana dapi. Oy, hiloko. Another. Kuan. Dagan pa kayo. Pwede ra sa inyo hang Tagalogon. Kuan. Pwede ra inyong Tagalogon pag pronounce. Kuto. Next. 100 lang ko diha. Kailoy 500 na kambilihang kuan. Kuto. 300. Ma. Kuto na ko. Ge. Dagan pa jud pag na. Boko. Mana ang boko-boko? Kakawam. Mana ang koko? Kiki lagi to. Ha? Kiki. Keke. Okay, consider keke. Okay. Boy lihang. Bibi. Sa imo nga nang ipalit law. Kiki ito mo. Koko. Ha? Koko. Koko. Mana? Koko. Napa jud? Asa nga part bit ma'am? Ha? Nasa part sa yung lawas. Pila lang kapag na ma'am? Buto. Ha? Buto. Si buto-buto. Mo buto. Wala, wrong. Koko buto. Wrong. Buto. Wrong. Next. Tagan pa. Aping. Ha? Wrong. Okay, next. Bayot. Ma'am. Ah. Part mo babae ma'am. Tinggil. Ha? Tinggil. Correct.
Tinggil-tinggil. Tingil mo. Oh. Ge. Mo. Ano lagi kay Oh. 100. Aray na. Kili-kili. Kili-kili. Pwede siya sa mga. Ah. Ge, Eloy. 100 ako dali. Napa jud? Kan ma'am. Ah. Apay daghan? Tila-tila. Wrong. Ugat-ugat. Wrong. Apay daghan? Mana ang bilbil? Tuway-tuway. Tuway-tuway. Correct. Ay na na dai. Tuway-tuway. Okay na siya tuod ba gani gahi? So. Wrong. Next. Sige. Iko. Ha? Iko. Wrong. Next. Bayot. Sige, puno na. Shoulder. Wrong. Sige, boylihang. Napa jud? Apay daghan? Kata ma'am. Agay daw. Lipi-lipi. Ha? Sa lipi-lipi oy. Lapa-lapa mana. Oh, another. Kali. Sige. Kali. Sapa jud? Tutot ma'am. Dili, wrong. Ah. Oh. Eloy. Di, baguno na pa jud pa. Tandrin na pa mo. Oh. 600. 600. Ma'am, kali mo taw. Ha? Dapat balik-balik man. Kali mo taw. Wrong. Amaw. Wrong. Wrong. Balik-balik man ma'am. Oh, Oh, kali mo taw. wrong. Tanawa inyong kauban. Kung say naasa yang kuan. Liang. Bas. Wrong. Bas ma'am. Wrong. Taw na. Ato tuli. Wrong. Ikot-ikot. Oh, igot. 1,000 ako yan. Taka 1,000. 700 ba? Igot. Alam-alam. Next. Alam-alam. Wrong. Dapi-dapi. Manang dapi-dapi. Iti-iti. Another. Bakbak. Ha? Bakbak. Wrong. Buko-buko mana. Muta-muta. Wrong. Another. Ge, ugna mo. Slip. Ha? Slip. Wrong. Ugna mo mga una-unaan barog na. Antang-antang. Wrong. Kali tae. Wrong. Dalong, gangan. Wrong. Tuhod. Wrong. Wala ka tingog ang sama mo. Tel. Wrong. Til-til. Suka to til-til. Wrong. Til-til. Oh, kamot. Sapa jud? Napa jud? Klo ma'am, klo. Ha? Klo. Klo? Klo kay kuan. Klo. Naay T ang naguna, naapoy B ang naguna. Bungkol. Mana na? Di. Di. Oh, Titi, bibi. Tutoy lagi. dili. Titi. Ha? Titi. Oh, titi. Another. Ma'am, Ah. baba. Oh, ba. Another. Bibi. Didi. Ha? Didi. Oh, didi. Another. Ano ako? Ma'am, kita ha ma'am. Ako, na 1,000 na. Wrong. Oh, dilay. Yeah. Another. Napa jud? May klo na po. Ti, og B gani. Totoke yung kon gani kauban. Bombo. Wrong. Wapo, ma'am. Kanang inyong ipitok-pitok. Pitok. Wrong. Kasi pangalan na? Kalimot tao. Wrong. Pilok-pilok. Wrong. Pilok. Wrong. Kumikintab. Kinta. Mata-mata. Wrong. Ay, nagbata. Kini ba sa pangalan ni Wane? Kilay. Kilay-kilay. Dili kini. Pilok, bada na ma'am. Kuhan kaning tabon-tabon. Correct.
another. Another. Last. Asa lang Say, may laso sa iklo, ma'am. B, ang una. binibigay ko na lahat. Gilok do ni Bulihang. Ha? Bukol. Wrong. Gilok doon ni Biliang. Okay, ang maka-answer. Ako premium 1,000 pesos. Dangas. Wrong. Bukol. Wrong. Bukol. Bukol. Wrong. Balbal. Wrong. Barber. Wrong. Barber. Wrong. Borbor. Gilok do ni Boy Lihang. Payag. Wrong. Sige. Bunto-buntod. Wrong. Puntod-puntod. Wrong. Alimpok. Wrong. Buhok. Wrong. Kuto. Wrong. Oh, kuto-kuto, ma'am. Mana man ang kuto-kuto? Dapi-dapi, bito. Mana ang kuto-kuto? Sige. Kuyaman. Wrong. Lumping, ma'am. Ha? Lumping. Wrong. Lumping men. Balik-balik man. Na part sa iyong lawas. Balik. Nga naa ni Boy Lihang. Nasa din nyo. Sige. Pihing, ma'am. Wrong. Balik. Balik-balik ba? Balik-balik. Pero tiba-tiba ka mo premyo. Papay tarong ko. Gilok do ka din mo. Upaw. Wrong. Bagol. Correct! 1,000 pesos!